Ale Jehovah debata nami, mauas jalamale do todinami, di hatam nagabe hanguluan nami, nuaing nungahu paradihami be, rohanami, laho inganan ni panaburan ni hatam, atong sai pasaur homatod dim tuhami, asatung torang rohanami majakon hatam, mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amen. Huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Barita silas ni roha di mingguta sadarion tersurat mai di Pesalmen bidu 100 mamuka sian ayat 15 saarodi ayat 10 walu hucahau kami ma tuhita tapayutiu ma di bagasan rohata songon duhu do ari-ari ni jolma nagalei marbunga ibana songo bunga di ladang ai di bolus alogo ibana jadi dang di sibe jaladang tartadabe inganan nai alai anggo asini rohani Jehovah sian saleleng leleng nado rodi saleleng leleng na diaka nama kabiari ibana jala hati goranna marnini marnono diaka namangaradoti padan binahen nai dohot patu pahon aka patik nai disido ianggo sahatna hurian itu hata nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus sudido hita ra nungahea tu rumah duka manang mamereng aka namate molo di idahamu namate i bostang di colomuna amang inang ahado nagabe sada pertanyaan di pikiranmu na marnida namasai yakit doau gudang aka jawaban adong do tubuh di rohata na uji na bagakan inat tau nate sonari alamar sai moding ibana songoni marwana namangiu musekna iya na ujuyon pejabat doon amat taon HP dihatuan na susah dong ngolunion ngamate bebana tading do jabatan ni sudekna na ujui alani namora ibana boy tu satu son menikmati ni ngolu-ngolu gudang artana do akalam na asing alai uju tabereng ibana tahe suadong nahurang nyamat taon tagan di ngoluna HP sudik naing marujung do HP na gudang ma aka asumsi songoni di pikirata jala uji hami ma pasipulhon di aka suku-suku ni do aka pikirani pengotok kita doi amang inang au pehaduan songon ibana do au tong do iko bolusokku hamatiani di patuduhoni ma iya ngoluon dang adong HP nama notong iya ngoluon par satok kinad do HP na sonari buhita gagah
alai sogot boy do hita marsahit. Sonari boy ta mekel, alai sogot boy do hita tangis. Sonari boy ta mangomo, sogot boy do hita rugi. Di patuduhonima amang inang, tangadong hape nahot di tanoon. Atong moloso adong do nahot di tanoon, ia pardalanan ni ngolut tabutu sebuah kepastian hidup. Sekalipun kita mengatakan di dalam dunia ini tidak ada yang namanya kekal, atau di balik tidak ada kekekalan di dalam dunia ini, kita butuh sebuah kepastian hidup. Allah memang ngulu taon, ngulu yang punya tujuan. Molo ngulu taon, ngulu na punya tujuan, berarti harus ada pegangan hidup yang menjadi sebuah kepastian yang tidak panah. Alai nahot rodi saliling nililingna. Dia mai amang inang. Atok tasigati marhite turpukta sadarion. Marhite turpuktaon didog parpesal medo, marhite pengalaman rohanina, marhite pengalaman hidupna. Pola do digobarhon ibana dengan gambaran yang sangat sederhana. Ia ngolut taon, songon duhut. Songon bunga namangerbang. Managot nai segar rata, bunga ipe mekar, alai dung botari, melos do. Jala ia ro alogo manguluson, boy dodang bisibe, duti do bungai, tanpa menghilangkan jejak. Amang inang, omma patuduhan di bagasan ngoluta, bahwa di dalam kehidupan kita yang panah ini, manang di ngolut na somanotong hape diri taon di tanoon, alan ido naing do boto ota tadama hagaliom. Tadama hauranganmu aja managali dohita, jol mana sosikop dohita amang inang. Molo di doko tutu jol mana gok hagaleo dohita dibaheni. Sotung adong na makagijakon rohana. Sotung adong menganggap remeh perdalanan ningoluna. Sotung adong siak kita on naniang-niang makataho sidohonon na. Sotung adong siya tonga-tonga taon namar pangusadean tu sinamot na. Molo taingot amang inang tiki zaman Covid. Kembali dulu kita mengingat peristiwa yang lalu. Molo taingot na masai. Sudi do halak sadar. Tunggodang PHP artakon do deposito kon na ditabung akong godang kos-kosakon. Bata ding do HP na. Moloho na say titua tunggodak pehepekku soboya marubat. Di sisa darmahita. Out soalani ho HP Tuhan. Tuk somarlaba do ngulukon. Di si mata sadari ia ngulukon HP olang ngulu ala di asini rohani di bata sabingdo. Tangadong HP si pangasahonon di tanoon. Soholan di bata sabing. Tay dama songon na tersurat di Bibil tay. Doli-doli nama moray.
nagog artanay. Idok iba na do, sonang maho aletod dikku. Ay nung ngaguguk be arta sampai 37 keturunan tidak bakal kelaparan. Roma de bata dibuat maho sanay. Daring do sudi artanay. Disomat paingotok kita amang inang, ternyata segala yang kelihatan, segala apa yang ada di tangan kita, daktuki paluahok kita siak kematian. Atau mari amang inang tasadari madirita. Sotung ado kita on na makagijakon nasa si lehon-lehon ni debata di bagasan ngoluna. Karena itu semua hanya titipan sementara. Tidak masang si Jo. Ahana orang ni si Jo. Alai mau lihat tema dia porsian ni si Jo. Benung ata jalo pang natonggi. Bajalo odo na pahit. Pinuji matuhani. Iba na mga lehon, iba na mabuasa. Naing matasadari nguluta amang inang, bahwa segala apa yang kita miliki itu hanya sementara. Dan itu hanyalah titipan Tuhan. Dibaheni, sotung adok kita on, nama nenganingahon, namang anggar-anggarhon, na membanding-bandingkan kepada orang. Tetapi belajarlah mengenali dirimu, bahwa kita adalah orang yang lemah dan punya banyak keterbatasan. Hurian itu hata, nah hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, ala ngolu taon, ngolu parsatok do. Alai dileo debatado tu kita sada jaminan suatu kepastian hidup, sekalipun kita ini nampe mardosa hita amang inang. Sasitong na alan ni dosa pangalaw siyotai nga ikon setimpal balas sono ni debata uhumna tuhita. Ay takas do di dok debata. Ay daku halo mohon. Ngolum di bagasan dosami. Ay parohor rimasu doi. Ay upati nuor ni dosa do yanggo. Hamatean. Konsekuensi barang siapa hidup jatuh ke dalam dosa, dia akan dihukum oleh Allah. Jela jabarna tu api naroko. Adong dua manginang api naroko. So tung irip pamudang adong panguhuman na abadi tu akajel maperdosa. Adorak sutusi hita. Adorak so ajel menjemput hita. Ido dipengok turpukon tu hita. Bican adong do petiki. Naing mahita pasol hoton ngoluta tu adopan ni debata. Ima didok di ayat 10 pitui. Alai anggo asini rohani jaoba. Sian saleleng-leleng na do rodi saleleng-leleng nga di aka na makabiari ibana. Jala hati goranna marnini marnono amang inang. Alang ngolut taon hapedang adong namanotong di tanoon alay di baga-bagaw debatado adong dohangoluan namanotong molo. Molo taha porsiai Yesus Kristus nagabe Tuhan debata si Hokop jala si balua ita. Ai ilo hape ubay di dok debata. Ay daku halo mohon hamatiannya kajol maperdusai.
alay hamumulak ni rohani akka parjahatilo tumadikon akka pangalahon na narway asa di ibana hanguluan na saliling nileleng na. Amang inang pardusa na gudang duhita songon edetay na madok Kristen now hape hutodong dodalan tu hamagoan parminggu duhita pertangiang dohita amang inang alay jujur hita jok do tatodong dalan tu hamagoan alay nang peta todong taulahon akka dalan hamagoani didok de batado tu hita iyang go asini rohakku ho doi sa rodi sa leleng-leleng na tung masarsar pe portibion alay anggo badan asini rohakku na satu pamucat siako burjuna itu hatta ya ti amang inang tunggodang peditabuni hoko hahurang hattai alay di debata patar do sude nai didok tuhani do hupai mai mahamumulak ni roham. Mari amang inang introspeksi diri kita. Belum tentu kedatangan hamuna rotu gereja on sudah benar hidup kita belum. Alai dipaingot di bata mamariti hatana di bagasan tikion. Manotong do asini rohani di bata tu akka halak na magkabiari ibana. Dakyamu ba dakyamo se anggo asini rohani debata ayanggo kawan terdekat bahkan suami adalah kawan yang paling terdekat. Bereng majo inang ingok jo gudang go jajin ni suami ujui tiki pacaran bah unang didoi mata niari ninna dokan unang didoi rongit toito ninna dokan pos marham molo saut ita bahagia doh bahenokku dang lalu tangakku tuh ho aholong aku doh ho tung nasolo asokku ho di dadang mata nyari mangulu-ngulu pos maroham buadong gosongoni inang enak pola tau kamu neng saya mah di rohamuna neng dohonokku tung surapi di jajihon suami tak tetap setia kepada kita ale gudang do janjinai naso ditepati ala ni hagaleon ni manusia songoni do nang akana tua-tua tu kolong perohanau tu kaya nakonna ale terbatas do ibana pasaut to janjina tu ado pani debata tung burju penimo adong ale-alem na burju di labungmu pos maroham amang inang dang manotong isatia mandongani ho molo sadong di ho tinggal honon na doho ala na adong do dihita makana hello besti kuin na ding ale molo so adong toy mak lai tape do inin na doing itulah dunia dang manotong holong ni rohani de jolma ditanoon alai anggo de batatai tuk talao si patik nahi dihagaleo taido hape diha holongi di batahita dang di kelebihan tamang inang tuk sadong go si pujion pangalahot taon alai dihagaleo taido diha holongi di batahita imah naidokna naso tu pamucat asini rohakku siako molo didok di bata tutu baga-baga naso tu pamucat asini rohakku tuho atong pasol hotma ngolum tu de bata lului maha ngoluan nama notongi halo mohon mapatik ide bata ujala ula hom mapatik ide bata jala halo mohon manakatan de bata ay hatan de bata ido nama ngaleon dalak katiuron di bagasan ngulutta nang peta di portibion
Alai ala adonggo sebuah kepastian hidup na di baga-bagaon de bata na haholongan de bata na paluaon de bata ita atok tu si meta maporus. Unang gumodang roham holan manarihon na di portibion. Alai gumodang marohata amang inang lahom pasauton lomoni rohani de bata. Taida maka manginang ia ari-ari tapar satok kinado ay didok de batado tutu di pesalmen 10 ayat 10 ari-ari ni tahun nami ita 70 tahun doi jala molo maragogon si tutu deakdo 20 tahun jala hina denggan nasida do hangaluton do halucaon ay hatop si tutudo lao salpu jala habang do hami hubereng akay nukoda akamukko na matuon si rambut pution ate inong adong mana 80 adong mana 70 bahkan lubi di pasunggul honido tu ita amang inang satok kido portibion alenang pe marbotter obuk di simajujung nyaka na tua-tua namian suku kamu rohani dak kematua ate amang hido kan hido dak hido kan inong dak kematua ngorohamuna ala roha perbagasani jolma perbagasani dak kematua i nasa tarbain halakot do merlojongi anggo semangat na luar biasa alai daging dang mampu untuk mewujudkan ayang gotiki haposoon niya kainokon na ujui songoni mana luar biasa na alai anggo nuaeng angkat tangan mana dak sanggup biau bah ima batu duho tuhita amak inang terbatas do umur ni colma di tanoon itu puluh manang 20 lobi inna alai mardonga kangalutom manai toho dia kainong toho mau liate mahamit bedo sangoni do alai naing do di hatuaoni molo bolu sopi dala pasolotong ngolu mai yaki doa ang hamak kaino kakamok ko kanamatuon ngolat surga betang yang muna ido kan anggo na posoon dang do pena dang tu si do petang yang na naeng do pe di bana papungu-punguho naeng do pe pasikolong geleng na ido pe anggo dia kana poso alai marhite hatan de bata di bagasa tikion ala aya ari-ari di colma pedek do di tanoon ido ubahan unak ya paswasa yo tikki na nileho ni de bata tu hita ditikki na nileho de bata di bagasa ngolutan naing ma laho mangulahon na salomo ni rohani de bata amang inang dang napola na maol pasaut to lomo ni rohan di bata molo porsea ita tutuhatay ido ubahen mariti hatan de bata di bagasa turpukon dibalik kasih setia Tuhan yang tetap abadi dan sampai selama-lamanya sekalipun kita adalah manusia berdosa didok de bata do alani holong ngerohan de bata ikut dayo muna ma pasu-pasuku ido kinturputon sa rodina marnini rodina marnono sa rodi sudut patoluhon tu sudut paupaton jala di patulos di songon hau na di suat di bat di topi ni batang aek rope udan rope lasniari kemarau anggo batang aeki manang ma hau na di suat di batang ni aeki dakya melosi di patuduhoni magobaran ya kajol mana porsea ia akahalak na porsea tarpasu-pasu dongolu ni sahak rodi ninina rodi nonona dipasu-pasu de bata ale dengan syarat di akka
nama kabiari ibana. Jadi ido ubayan amang inang. Molo tatangyak kong gelek tay. Ta ajar-ajari gelek tay mulai sa na mekmet. Gabecol mana hase aduin. Ido tay amang inang? Ido. Apalagi anak na pinaborhat ni nahacit. Akajol mana hase ado pada umumnya. Jadi ada sungguh-sungguh manang diita akan na tua-tua manakan na toras. Ajarhon hatan debata tu akageleng. Unang do tu akabiaya les on. Aso nang ketinggalan gelekon ni nahita. HP ia les kerohanian dak tabahin akay yanakotay. Anggo akales di luar sekolah na berapapun biaya. Berjuakon ay songok hea hatanya lak bataki anak ko kido hamorao dia. Toho rikot doi rikot aledang inarumikot. Dak tua hati bo par sekolah ni geleng molo ititutna. Molo so denggan. Molo so porsea tu ado pani debata. Jadi dihitakan no poso. Jangan terlihai dengan kesibukan dunia. Adong investasi kerajaan sorga di jolota anak kota. Naga betanggung jawab ta. Taleho tu nasida barita nauli. Asa dayon nasida matutu. Dakingan pasu nasian debata. Dihamu amang inang na hinaholongan di baga satu hatta Yesus Kristus. Marite turpuk ta sadarion dipaingo donang di bagasa ngoluta tung surape dunia ondang arang sebuah kepastian alai idok debata dong anakku doho rasa mate dong anakku doho alamat ce argado hita amang inang di simalolong itu hatai ido ubayan ditongoson anak na Tuhan Yesus Kristus. Durus mudarna dihau pinur silang laho peluo kita sia dosa doi. Ima arganai kita. Atau nggak molo argado hita ape di simalolong ide bata manang dicolon ide bata naing matutu hita marpos ni roha tu ibana marsigatung tu ibana unang mabiyar. Madalani pardalanan ni ngolo. Molo rope sahit unang madele. Molo rope harugian unang putus asa. Molo tung pesongon na maol tatogu-togu gelek tai. Unang berputus asa, unang apatis sita. Tanyakon ajarhon bahe na denggan marperbue doi. Yang goso pergale hita. Juk doita amang inang lomos. Ganggu. Mabiyar. Di perdalanan ni ngulut taon. Alay di paingot turpukom matuhita tutu. Ala manotong doa sini roan debata di bagasa ngolutta. Pola di patur songod danak poso-poso. Hajong-jongatta dia depan itu hatai. Molo sada danak na poso-poso. Holan na tangis. Tiki dia poso onna. Totun na mabiyar do ibana di si ala sadong dongan na inong nga dilabuna. Alay dung di tiop di haul. Inong nai poso-posoi si maibana tenang madadanaki. Songonido nakita amang inang di adupan ni debata. Gudanggo nang sampai kita mabihar. Gudanggo sampai kita tumatangis. Guda kolso ni rohat tanaso taratao kita alay sibadoi di rohat tao sudek naing. Alay di boto debata dui. Ido uban ido Roma hamu akan naloja jala akan nasorat asa upasonak kamu atong pasahat ma tu debata ngolum asa tapak kilalau dakin songong kehangatan ni poso-poso na tiniok na ni oppa ni idong nai merasa ketenangan dalam hidupna songoni manang ngoluta mang inang molo ta pasolho ngoluta molo marsigatung ti debata molo ta hapur siay debata
Dayot tama hidup tenang. Dayot tama tabunay hape mangolu di bagasa Tuhani. Nang pegudang akahamaolon ale mampu mengucap syukur, mampu bersuka cita. Ayakah hal sisongono do naho bere kami maul cupang di partikian sonarion. Alayang ko di bagasan tikion amang inang didok matuhita. Donganan ni debata dohita. Ido ubahe didok kata ni debata. Di Yesaya bidu 40 ayat 40 sada ayat 10 songonon unak kumabiar. Ahu dodonganmu unang biatok ko ay ahu dodai batam ahu margogoyok ko huhut mangurupiho huhut maniopiho marhite-hite siamun ni hati gorakku buha amang inang porsea di taisi mola porsea pasol kok mangulutta tu ado pandai bata di sido dayota hina denggan ni pasu-pasu nasihat tu hatai dada holak kita ale sahat tu peparata majalo pasu-pasu sian adopan ni tu hatai amin martangiang mahita mauliate ma Tuhan dihatam naung paingotok kami ia ngolu nami di tanoon parsatok kinado dangadong nahot sodukon holan baga-bagamido nahot na mga leok kanguluan jaminan dihami nang pehami di Portibion alay nunga di paposoro nami marhite-hite hatam na sotu pamucat asini roham siak kami nasay haholongam mudohami ale amang moliate ma Tuhan moliate col mapardosa dohami Tuhan alay di haholong iho dohami hape di hahurangan nami moliate ma Tuhan pinuci ma goarmi cupang matutuhu di rohanami di ngolu nami haibaruon ni akaparangena denggan masay di parbuehok kami sayho managabe inganan parsigatungan nami sayho madiha porsiay rohanami manang ahape na masa Tuhan ikon say tok-tok kami tuho porsea asa tung cupang nami haluaoni ale debata amanami asi maroham pehon ma Tuhan tangami tu atas si majucung nami pasu-pasu hami Tuhan paibaru ngulu nami Tuhan pargogoi hami Tuhan mamulus akka ari-ari na pinasahatmu Tuhami jala disimahu ulahami akan nasa lomo ni roham asa guarongmu mahami halak na mertua ale di batahama nami di sudia katiting na maragam nanaing masa doho si pamasaon di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma Tuhan program distrik program resoton nang program ni huriaon tuho mahu panggonggopo kami asa tung pasu-pasu mo hamya karuas ni huriam pasauton akan nasa lomo ni roham tutangammu manaku panggonggopo kami ruas ni huriam aka namarhabot ni roha keluarga si tijak dohok keluarga nainggolan tumatangis lungun bocah rohanya kana tua-tua na roh di keluarga na di siala parsirang ala ni hamatiani tukoma Tuhan na mangapuli keluarga on saluhu na asasian sudut ni porsiaon na sida laho menyikapi parsirangoni ia hamatiani daladoi lamanopo damang na di banua gicang tutangammu naku panggonggopok kami ale Tuhan
akan namar ulang tahun ruas ni huriam, ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran. Di bagasan minggu naneng roon, nang dia ke minggu nang salpu, homa Tuhan na mga leukay pasong gajang ni umur tu nasida. Tutangamu nakut tanya ko kami akaruas ni huriam na mga leon akapilian na. Rodi akan nasa hamulation na pabuan naong di jalo nasida pasu-pasu siya koi. Jalo ma Tuhan marhite-hite huriam. Pasu-pasu may pakyo di tonga-tongan huriamon la pasauton akamisi pakkobasion di ngulu partodion di akaruas ni huriam. Ale de batahama nami pardosa na gudang dohami sesa masaluhut na nasa dosa nami i. Hola mga saon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.